Pakaidayaw iti Apo ay ayaten nga kakabsat, Luzon, Visayas, and Mindanao. Agyamyaman at unay kada kayo iti anus yung agdingdingeg kadagiti kanta apakaidayawan unay iti Apo. Watching from Waldorf, Marilan, Ma'am Fayetano. God bless you. Glory to God, Pastor Orlando, Pastora Feby Balila from Lapogan, Tumawini, Isabela. Glory to God, Kuya Bubot, Ate Tessie Garcilian from Lapogan, Tumawini, Isabela. God bless you all. Mangipayak iti maysa nga kanta, ket mangibasaak iti maysa nga verse nga pakaybatayan daytoy nga kanta nga innak manen isagot kada kayo amin amin kakabsat. Ijay Hebreo 13 verse 5 kunana di kay agagom iti kwarta, maplek kayo kuman iti adda kada kayo, ta kunati Dios di kanto panawan, di kanto baybayan. Praise the Lord. Dayta iti kari iti Dios kada tayo kakabsat. Amen. Hallelujah. Ti paulo dayto nga kanta kakabsat kin gagayem itan ti tiyempuna biagtay isagana. Glory to God. Itan ti tiyempuna biagtay isagana ita, inal daw dumakesda ti biag agpatenggalata, aduman ti kwarta awan to mamaay na no tabiag mo alaen to tinamarswa. Kararwati isagana birukem tinamarswa ita, saan laeng ati kwarta negosyo ti panunutem latta, aduman ti sanikwa nubiag munay sagana, kentong palem bilbilin tinamarswa. Tibilin ti Diyos tung palem tulungam dagijay marigrigan, tapno ti biag mo may sagana, iti biag nga agnanayon day tati rabor mo. Ditay nga agdana kakabsat nga awan kaya ti biag, oray adu iti padat datayo ket nakagasgasat, basit man ti sanikwa nubiag tay nay sagana, ijay gloria awaten tay tutigun-gun na, iti biag ngawan ti patenggana.